Late mother to you do. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. We pray for our country, the land of our birth. We pray for all nations, that peace be on earth. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King uli ning tanda ning Santa Cruz, karing masama kekami, ikabus mu kami, Ginu ming Dios. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Kasisian. King bitis mu, Dios kung makapaku king krus, ing makasalanan, kusa yang dururup mitmung pakumbaba, mamawad yang lugud at magparalampung keka pu yayaus. Alang-alang Jesus, ketang pengaku mu, sisising kampung mu, ni ku tatangisan ing kasalanan ku, pagkalungkutan kung laus king pusu ku. Tune matalastas, akilala ku na ing kanakung dapat a pamikasala. Ika pu, Ginu ku, timpalasanan na at lepastanganan ing kakung kaladua. Pauli na niting kakung kasalanan, panyambitanan ku at lubus sisisian, ibie mu sa, Ginu, ing kapatawaran kening alipan mung tune migagalgal. Ibat ngeni, Jesus, ipangaku ku na, e na ku miuman mikasala keka. Layun kung umanan ing ugali ku pa, baldugan mu ku sa king lugud mu't grasya. Metadtad kang sugat at memusan krus, a sakdal king bayat. Pawa mung pibata, inamian matuyag, uli ning lugud mu at sintang masapsap. Aku, Ginu, ita, ali ku kilala, ampo naganaka ing sakit mu't lasa. Nune ing dapat ku kataksilan keka, ngeni sisisian ku ing depat kung sala. Malugud a Pastor, Jesus a Ginu ku, ipatawad mu pu ing salang depat ku. E mu ipagkait mal mung pakalulu at miserikordya kening obeha mu. Panalangin king aldo-aldo. Lusuk kakatas-katasan a Birhen Maria, Indu ning Kapaldanan, sibul a e matati at ilug a maragul a panibatan ning pakalulu ning Dios. Gagalangan ding angheles a sasamban ding santos. King mal mung arapan at king maragul a kagalangan, magsakab ya ing alang pasalamat a melalang. Yadua na keka ing pakaluluan me ining maminta kasi keka, bakang lungkas a lugud, kalinis-linisan a indu ding palpikasala. Tula ring malungkut, mapanyaup king ganang kaministilan, papasyag kung alipan mu ku. Ingatan mu ku't ampunan, para kang asuyuan, at apakiabutan ku ing yaduan ku kaniting nobena. Nung makatula king Anak mung Jesus, layun makarangal at makaligaya keka. Amen. Amen. Panalangin king kasiam a aldo. Kayumu-yumuan a Emperatris ning banua, kasantu-santusan a Maria, Indu ning Ginu tang Jesucristo, makapalusuk karing anggang herarkias at koros ding anghel at santo ning korte banua, pupudyan da ka't pasalamatan king malablab nang sinta ning pusu, pauli ning maligayang bie mu keti, angga ketang mapalad a aldo, a mengatmu kang kaligayan at kamalan, misaplala ka king koronang sidya ning Santisima Trinidad, a nung nu na ka papakorona king ligayang e mapupus kapilanman. Reyna at Ginu ding anggang anghel at santo, pauli na ning e abut a isip a tulang kimtan ning kalinis-linisan mung kaladua, panigapu ku keka ing pakiabutan mu ku sa king kalugud-lugud mung Anak, king ining bie ku makiwangis king bie mu, ketang ganang agyu ku, ba kung apalaran ing milub king ligaya Aatangalan ku ing maningning mung Ibpa, at asamban da ka king palasyo ning ligaya. At ing lugud a aduan ku keka kaniting nobena, nung makaligaya king Dios at makarangal keka. Amen. Ngeni pu, aduan tamu ing grasya at kalam a pagnasan ning kamtan ning kapamilatan ning Maria Santisima. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga man, king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga man, king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga man, king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga man, king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga man, king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Panalangin a kawakasan king balang aldo na ning nobena. O Indung Birhen Maria, Reyna ning yatu't banua, Indu ning Dios, pagparalan pu ku king lubus a kapagkumbaban at mitmung kagalangan, pakiabutan mu sa king pakamalan mung Anak, ing grasyang yaduan ku keka, ing pagkalaman mung mabie kasalpantayanan ding e bininyagan. Isaplala me't iladlad ing Santa Iglesia, patibayan mo lub ding Kristianos pamiyag at pamimetung king prinsipe at aring bininyagan. Pakayapan mo ding salunan, patapangan mo ding maghingalu, sampat at dimla king panaun. Palakwan mu ing salun, palabungan ing kayatinan a ikasulung ning kabanalan, pamisama king kasalanan, kapiadyan king kamatayan. Lalung-lalu na ing masikanan mung saup at maulagang bendisyun ketang makatakut a oras ning matalik a pamagsulit. Ban king mayubung pamagampun mu keyan banua, anu ka magari kakantan mi, ya pauli ning pamamintakasi mu ing mal mung Anak a kagum ning Ibpa ampo ning Espiritu Santo, manggaman king alang angga. Amen. Kagalayan. Kagalayan king Birhen ning Kapaldanan. Ikang kekeng patulunan, o batuin ning kabanalan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ing taung mikasala, kinaul nang kasiran na, at ban keta mayatbus ya, ing Dios depat na miya. Keka pu, Birhen anuan, karin ya kusang miniral. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Pepabalu nang Gabriel, karin Juda ume kapin, ba meng panuanan tambing ing kabuktut nang Isabel. Ita pawa mung tuparan, Mariang kasantu-santusan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Karin balen miglakbe ka, ketang bilin memintu ka. Aral mu kekami ita, king bakeng tumulad keka. Maragul a kasakitan, kimtan mu ketang lakaran. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Lugma karin piramdam mu, busal ding mabanding tau, ditman alang pakalulu kareta ning manigapu. Inya king lual ning balayan, karin na ka miglayunan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ketang templo me dinaun king Dios ing kekang pungul, piramdam mu at pagmalun itang ula nang Simeon. Dapot ing Dios lub na ngan, ing lub metula ne man. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Maragul a lungkut sakit, inyang kabud ya mewaglit, ing anak a kekang beit, penintun ye ikong Jose. King templo ye atuklasan, tuturu ketang katutuan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Imasdan da ing doktrina ning Verbo ipanaral na, ing pananun king lasa na, dimdam mung makalapit na itang kekeng karaingan, pawangang mapakumbaba. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Binintangan dang aske na Jesus ing pangatau na, pinluran at bitbat de pa, pawa nang pibatay ta. E minunlad katayaman ing Kordero mamuasal. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Pepasilad at pigisan ing bagsik da at sangilan, detang taung tampalasan, kang Jesus da ngan permisan, pudyan taya at parangalan ing menatbus kasalanan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanita ning mayari na ing pamamatbat da keka, tikpan da itang lupa na ketang basan a pupura, at saka re pitunganan koronang suksuk ketinan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kukulyo lang ulit-ulit at aduan da detang sukib, ngera alang pangapildis, i Jesus mate yang pilit. Ing Ginu kanita naman, e bubulad katayaman. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ing pastor pangabihag na, ding obehas misalbag la. Pibatan na sakit lasa, uli ning kekatang sala. Itang keng kasakitan, sukat tang panambitanan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ing king sala ta mengabus, lubas ya't sugatan lubus. Birya nang mipaku king krus, uli ning sinta na't lugud. E pasabing kalumbayan king nanumang kasakitan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanita ning mayari na ing sakit na ampon lasa, migwagi yang alang angga i Jesus king kaladua na, tangisan tamu't sisian ing depat tang kasalanan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanitang subli yang mie, pepatilip yang tiwase. Keka pu, Birhen a sugi, ing tula mu alang anti. Ing sala at kaligayan, Ginu, keka pung tengalan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Penganap na't miusta ing 40 aldo, pepaitas ne ping tutu banua i Jesucristo. Ikit de iti tengalan ding apostoles ilangan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ikang reyna keting yatu at king banuang imperyo, ing luklukan mung trono, matilo yang e mu nanu. Mabilug a kabinyagan, ikang keng patulunan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ikang kekeng patulunan, o batuin ning kabanalan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Daun, kanunuanan at kalinis-linisan a Indu Birhen Maria, santungan ding palpikasala, tula ding malungkut, kapaldanan ding salunan, akilala ra ngan saginu't tuyag ing saup mu, ding anggang magkasusi king pamansag mung de los Remedios. Ipanalangin mu kami, Birhen a makanono karing salunan. Ba ming maging dapat a pakiabutan ing pengaku ning Ginu tang Jesucristo. Panalangin. Yaduan mi pu keka, Dios a Ginu mi, king ipagkalam mu karing alipan mu, ba ming akamtan ing makaparating kabanalan king kaladua't katawan, at king uli ning maligayang pamamilatan ning kanunuanan at kalarung Birhen Maria, mikabus ke sa kaniting kasalukuyan a kabiguan, at apakiabutan mi ing ligayang alang angga, king uli nang Jesucristong Ginu mi, kaugum mu't mabibie manibala ampong ing Espiritu Santo, mangga man king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing magmisa tamu pu i Reberendo Padre John Paul Morales. Ing pusu ku pupurian ne ing Ginu ku, magsaya ya ing kaladua ku, ing Ginung Dios a kakung Talapagligtas. Ing Ginung Dios e na ku kelingwan, aku maluka nang alipan. Mititipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing Ginu manatili ya kekayu. Mayap a abak pu kekongan. Atyu tana pu king kasiam a aldo ning kekatang pamagnovena parangal king kekatamung patulunan keti lalawigan Kapampangan, ing Virgen de los Remedios. Mananu na sanang king pamamilatan na, akamtan tamu at agawa tamu ing kaburian ning Dios king bie tamu. At ban tang maging karapat-dapat magmasusi kareting banal a misteryo, ganakan tala ring agawa tamung kasalanan, manigapu tamu king Dios, ban ibie na ing kayang pakalulu ampong bendisyun. Ikang memili kang Maria ban maging indu ning anak mu, ibat pa king kamumulan, Ginu pakalulu. Ikang sipuak nang Maria keti king yatu, ban mayatbus ya ing tau, Kristo pakalulu. Ikang linilung kang Maria king pamangagli na king Anak ning Dios, ban matupad ing pangaku na, Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Jesucristo, Kalub ning Banal a Espiritu, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. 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 Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ipagkalub mu karing kekang alipan ing e pasabing tula ning masanting a pamisip at pamikakatawan. King kapamilatan ding panalangin ning Nuan a Virgen Maria, mabiasa ke sanang marap karing kasalukuyan a kalungkutan, ban miras kami king tulang alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ang Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. King uli yu, kakung kapatad, makapagsalita ku tungkul kekaming Apolos. Ginamit keng alimbawa para kekayu ing tungkul kekaming adua, ban abalu yu ing buri nang sabian ning kesabian. E kayu lulwal king pisasabian, e ne sukat kampian ning ninuman ing metung a tau at pikasaman ing aliwa. Ninu ing minye ka paintulutan ban magmaragul ka? Nanung atyu keka a e mu sa tinggap king Dios? Bakit magmaragul ka, balamu ing atyu keka e ibat king Dios? Mabandi na kayu, ing sablang bage kailangan yu atyu na ngan kekayu. Ari na kayu pala, ikami ali ke pa. Wa, kaburi kung nung ang ari na kayu pin sana, ban kanita maging ari keng kayabe yu. Uling king pamalak ku, ikaming apostol, pinili na ke ning Dios ban maging pekamababang dili karing sablang tau. Miyatulan, mate arapan na ning publiku, at aniboing piyalben para king sablang anghel at ding tau. Meging mangmang kami alang-alang kang Kristo. Dapot mangabiasa kayu tungkul kang Kristo. Maina kami, dapot mangasikan kayu. Melibak kami, dapot miparangalan kayu. Angga kaniting kaurasan, danupan kami at halus ala keng isulud. Mangatampalasanan kami, alang tuknangan, magobra kang alang patugut, ban e ke mate danup. Panuanan mi la ring tau neng panyumpa ra kami, mibabata kami neng panasakitan da kami. E ke makibat marawak a amanu neng lilibakan da kami. Mengari kaming basura keti king yatu, at pekamababang uring tau angga kaniting kaurasan. Susulat ku iti e ban pakarinayan da kayu, nune ban ituru ra kayu bilang anak kung pakamalan. Anggang mika-10 kayung libung maestro tungkul king pamabibie Kristiano. Atin kayung metung mung tata, maging tata yu ku king pangayagum yu kang Kristo Jesus, king kapamilatan ning pamanaral ku kekayu king mayap a balita. Ing amanu ning Ginu. Malapit ya ing Ginu karing sablang tapat mamaus keya. Makatuliran ya ing Ginu king sablang dapat na, at malam karing sablang dapat na. Malapit ya ing Ginu karing sablang tapat mamaus keya, karing sablang king katutuan mamaus keya. Pagkalub na ing kapagnasan da ring sablang makitakut keya. Pakiramdaman na naman ing dalung da at iligtas na la. Ingatan na la ning Ginu ring sablang malugud keya, dapot ding taung marawak, lipulan na la. Parati keng pupurian ing Ginu. Pabustan ing meto ketawan, keyang purian ing banal nang lagyu king kapilan pa man. Ing lulugud kanaku, pamintuan na la ring amanu ku, luguran neng Ibpa ku, at ing Ibpa ku at aku manuknangan ke keya. Alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Misan a aldo ning Sabat, lalabas ya i Jesus king asikan. Menakdut la ring keyang alagad king trigu, at saka ra lulugusan karing palad da ban gigutan. Ngara ring mapilan a Pariseo, "Bakit daraptan yu ing babawal ning kekatamung batas king aldo ning Sabat?" Pekibatan nang Jesus, "E yu pa wari abasa nung nanung depatan nang Aring David ampon ding abe na inyang meranup la? Linub ya king bale ning Dios, kinua no ring tinape a miyayain king Dios, pengan na la, at saka no dininan ding abe na. Labag king kekatamung batas, ing mangan ya karing tinape midaun king Dios, ing ninuman, subali mu ring saserdote." Tiglung na pang Jesus, "Ing Anak ning Tau, Ginu ne ning Sabat." Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Mayap a abak pung basibayu kekongan. Marimla pa pu ne. Ita mu pu, ne, aldo-aldo, ing kekatang kabiasnan susulung. Manibat pa niyang minuna nang panaun, susulung ing kabiasnan ning tau. Atin keng history, e wari, potang manaun la kareng nukarin lugal keng mundu, atin lang ausan a ayayaun dang artifacts, ne? Alimbawa mu, niyang Bronze Age kanu, deng tau mebiasa lang gawang tools, bronze, ne? Mebiasa lang gawang tools. Kaybat, miyayaliwang age, ne? Ating Ice Age, ating aliwa-aliwang age, ne? Kaybat, Mesolithic, makanyan, ne? At miyayaliwa la naman ding agawa da ring tau niyang kapanaunan a ita. Ne? Ating panaun a mebiasa lang mag-hunting, ne? Aliwa na kabud guling kakanan da. Mebiasa na la naman makamateng animal, bang kanita, kanan da. Ne? At atin mu naman itang megpalipat-lipat la kanung tuknangan. Depende nung nukarin la manikuang pamangan. Ne? At kabang susulung, miyayaliwa ing maiimbento. Depende nung nanu at anggang nukarin ya maaayabut ining kabiasnan na ning tau. Ne? Nung ating imbensyon, siyempre ating pung? Ha? Nung ating baby, ating nanu po? Ating pengari. E ne man pu kabud lunto ing baby. E pu makanyan. O nung ating imbensyon, ating inventor. Ating ginawa ketang imbensyon, ne? Bukud kanu keng inventor, ninu pa ing pwedeng makagamit ketang aimbentu na? Ala. Uling masakit yang gamitan. Nanu pu? Deng tau. Bakit? Uling, nanu pu? Binasa deng manual. Ne? Nung ating, antimo pu ing ref, refrigerator, atin ya pung manual yan. Mamasa ko pung manual? Tutu. Babasa nyo pu reng manual, da reng imbensyon, antimo ing cellphone. Babasa nyo pu. Siguru, e ko pu mimimua kanaku, ne? Siguru madalas ali. Ing ref, basa ne pu ing manual na. O kaya ing bayu yung saken, basa ne itang makanyan kakapal a manual. Ne? Ali, gamitan ta neng tambing. Saksak me ing ref, pwede ne. E mu babalu pala, dapat palipas ka pang pilang aldo, bayu me saksak, kayari me seli. E yu pu balu ita? Nya pu pala makamal ing kuryenti yu. Ne? Nung ating imbensyon, ating menimbento. At bang kanita, gamit taya ing imbensyon na niting inventor, siyempre, mag-provide yang manual nung makananu yang gamitan, nung makananu yang paganan. Ne? Alimbawa pu, ing mikropono ngeni, atin yang miyayaliwang pipindutan. Ing balu ku mu pu, on, off. Deni pung aliwa, e ku no balu. Ne? Potang manaliwa ku boses keni, potang pinindut ku la. Ne? Nung nanu mu ing akakasanayan tang gagawan, ne? Deta mu reng pagpatuloy tamu. Ing kahit tana basa ning manual, e tana palalaman pa itang beluan tamu tungkul ketang metung a bage a gagamitan tamu, a pakinabangnan tamu. Ne? I see this gospel as something like that. Dening Pariseo, e da na pakibaluan pa nanu ing penibatan na nining makananu yang meka ing Sabat-Sabat a ini. Para nukarin ya ini, megawa ya para king tau, o ing tau megawa ya para king Sabat? Neng kai kasi, itamu, magbiasa-biasa tamu. Mas biasa ta pa kareng inventor da reng gamit-gamit. O, makantini ya yan, makantini ya. Bung, ana. E pala makanti ita. Ne? Neng kai itamu, mas panusignan tamu itang personal tamu a pamangilala, pamangamit kaniting metung bage, kesa kitang pagtiwalan taya itang manual, itang inventor. Ne? Malino, sabi nang Jesus, "Yaku ing ginawa king Sabat, makiramdam ko kanaku." E matsura. E matsura ing gawa kang kayapan ning Sabat. E matsura ing idake mu ing kayapan a agyu mung gawan king kapara mung tau king aldo na ning Sabat. Neng kai pu kasi, ne, madalas panusignan tamu. ing personal a imbut ning kekatamung pilubluban. Nya neng kai lalaut tamu. Ne? Lalaut tamu. Ketang nanu talaga ing tutumbukan na niting kaugalian a gagawan ku. Alimbawa namu pu, keng stoplight. Atlu la pung kule ren, ne? Kule green, orange, ampo pa pung red, ne? Itang green, go. Itang red, stop. Ita pung orange, go faster. Imbis na go slow ya, go faster. Bantay, e ka ma-stop. Ne? Mas panusignan tamu. Itang nung nanu, itang buri tang malyari. E sa ketang nung nanu ing tuturu da ning Ginu king bie tamu. Ing Indung Birhen Maria, e taya kalupa karing dakal a paralan. E taya kalupa. Ne? Dakal. Iya, mekiramdam ya ketang amanu na ning Dios. At e na penusignan itang sarili nang interpretasyun king batas, king kaburian ning Dios. Nune pekiramdaman nang masalese at tiparan na king bie na itang kaburian na ning Dios. Pero e ta lulungkut, agyang e taya kalupa karing dakal a paralan. Uling, sabi ku pin, kabang susulung tamu aldo-aldo, lalalam ing beluan tamu, darakal ing kabiasnan tamu. Sana aldo-aldo mu naman, agyang ditak-ditak, mababiasa tamu kaya. Lumalam ing pamaniwala ta king Indung Birhen Maria, nung makananu yang meniwala at megtiwala king Dios. E ta pu lulungkut nung ditak-ditak e taya kakawangis ing Indung Birhen Maria. Datang mu rin. Ne? Datang mu rin. Ing misan aldo akit tamu, ay, masaya na ku man. At ngeni, agyang makapakananu, akakawangis ke ing Indu. Ay, masaya ku. Ing kapatad ku, ing siping kung bale, ing anak ku, agyang makapakananu. Ing asawa ku, ne? Akakawangis ne ing Indung Birhen Maria, king kasalpantayanan na at kapaniwalan king Dios. Paburen tamung sopan na katamu ning Indu tamu. Bang kanita, makapakiwangis ta kaya. Bang kanita atularan taya king alimbawa a papakit na kekatamu ngan. King alimbawa a buri na pakiapusan tamu ngan. Mananu na sanang ing Indung Birhen Maria, lalu na ing Birhen de los Remedios, iya ing maging talapamilatan tamu. Kareting bage, pipilit tamung malyari king bie tamu. Kareting bage, ne? Minsan, makasalungat king kaburian ning Dios. Nanu sanang pamalino na kekatamu, tukyan, pamintuan, makiramdam king kaburian ning Dios king bie tamu. Amen. Ginung Jesus, pagnasan mo ngan maging apostol ding sablang Kristiano, ing balang metung agpang king kalam a tinggap na. Itubud me ing kekang Espiritu, ban pasalan at pasiknangan na kami. Nga tamung manalangin, Ginu, asalbag mi ya sana ing kasalpantayanan karing tau. O mipakung Ginu, maralas pikakarine ra ka, sasalikut mi man ing kabilian mi bilang Kristiano. Tatakut babai at lalaki, karing anak a mabibinyag. Maging ibpa ke sana karing dakal kapamilatan ning pamanyalbag ning kasalpantayanan karing pusu ra. Ipanalangin mi keka, O Ginu. O mapamakalulung Ginu, ipanalangin mi la ring sablang e mangiling king banal mung aldo. Mipakit sana karela king iti ya ing masayang oras ning pamitipun-tipun ding mikakapatad king bale nang Ibpa ra. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. O Ginu, ing Birhen Maria, binie na ing kayang sarili, at ing sablang atyu kaya, ban asuyuan na ka king alang ampat a katapatan. Ipagkalub mu ing grasyang maniwala ke keka, antimo ing depatan na, ban apagsilbian da ka at ding para ming tau, antimo ing gewa na kekaba ning bie na. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. O Ibpa ming miglalang, beyit ne ning Birhen Maria ing kabubugtungan mung anak. Tegulaling na ing keyang katapatan king metung a makapagmulalang paralan. Kabang daraun mi la keka reting ain ning sakripisyu, mikabus ke sana karing sabla ming kasalanan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kabang parangalan mi ya ing Nuan a Birhen Maria. Mapalad yang dili karing sablang babai ing mal a Birhen, a kekang piniling maging indu ning bugtung mung anak, king kayupayan ning Banal a Espiritu. Ing Birhen Maria, meging tune neng indu ning kekang anak, a beit na antimong sala ning meto yatu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngami ngang kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at minum ko kaniti, iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni, gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, bang miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, at ding sablang pari, lalu na i Among Noli, i Among Meg, at i Among Makmak. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing kayang esposo, kayabe ring apostol, at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. King mipnung kapanaligan at lugud tamu king Ibpa tang atsu banua, manalangin tamu keya, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu tang Jesucristo. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ibpa, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing kayang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sa babaligdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. Ipakit tamu pu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ngening tinggap mi ing sakramentong ibat banua, aduan mi ing kekang pakalulu, parati ke sanang magsaya king pamagmasusi king ligaya nang Birhen Maria, atukyan mi la sana ring keyang bakas, at masolung miyagum king misteryu ning kekeng kaligtasan. Iti ngan aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Salve Regina, Mater misericordiae, nobis, os hoc exilium ostende, O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ing aku, Kristong Ginu tamu. Manalangin tamu. O mayupaya at alang anggang Dios, a misadya king katawan ampong kaladuan na ning maligayang Birhen Maria, maging karapat-dapat a pagkasautan ning kekang Anak, king pamakiagum kambe ning Banal a Espiritu, pagkalam mu, kabang pagsayan mi ing kapigaganakan kaya, mikabus kami sana karing kasalukuyan a dewakan at alang anggang kamatayan, pauli ning kayang maganakang pamamilatan, kapamilatan na mu ring Kristong kekaming Ginu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At bendisyunan na kayu ning mayupayang Dios, kambe ring kekayung pamilya, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing misa midaun ne, ume na kayu king kapayapan. Salamat king Dios.